Naimbag nga bigat ti amin, kakabsat, kadagiti adda ditoy ti hall, kasta met dagiti naka-online, iti daytoy nga bigat. Grace and peace to all of you, brothers and sisters in the Lord. Mag-umpisa na tayo. Let's stand and let's have our opening prayer. Let's pray. Amami nga nailangitan, O Dios, managayat. Adtoy kami nga umasideg kenka, babaen iti grasya ken ti pammatimi. Lord, we are not worthy before you. But Lord, thank you for your grace and your love. It is by your grace and by your love, Lord, that we are here right now. And this is our desire, Lord, nga mapadayawanka iti espiritu ken ti kinapudno, babaen iti biag ti tumunggal maysa kadakami. Lord, idatonmi iti biagmi kenka a kas sibibiag a daton. Pasantuennakami, O Lord. Ket aramidennakami a maikari nga agdayaw kenka. Ket umaydaka kankantaan kadagiti espirituan a kankanta nga isu dagitoy, Lord, iti aggapu kadagiti puspusomi. Agyamankami, Lord God, iti kaaddam itatta. Dakayo, Lord, iti tantan-okmi. Dakayo ti daydayawenmi iti daytoy nga lugar. Ket agyamankami, Lord God, that you will inhabit the praises of your people. And you will anoint our lips, Lord, so that we may worship you in spirit and in truth. Manen, Lord, agyamankami, iti datonmi kenka amin dagitoy, iti nagan ni Apomi Jesus. Amen and amen. I just want to read with you daytoy Salmo 133, 1 to 3. Kunana ditoy, "How good and pleasant it is when God's people live together in unity. It is like precious oil poured on the head, running down on the beard, running down on Aaron's beard, down on the collar of his robe. It is as if the dew of Hermon were falling on Mount Zion. For there the Lord bestows his blessing, even life forevermore." How awesome is the promise of the Lord that when there's unity among His people to worship Him in spirit and in truth. Sabi niya dito, He will bestow His blessing, even life forevermore. Amen. Let's worship the Lord. Let's declare His goodness. Indeed, God is good. All the time, God is good. Let's sing, "God is Good." God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Let's celebrate. God is good all the time. With a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Good morning. If you're walking through the valley, there are shadows all around. Do not fear. Do not fear. He will guide you. He will keep you safe and sound. He has promised to never leave you nor forsake you. And His word is true. God is good all the time. Put a song of praise to this God of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. We were sinners. We were sinners, so unworthy. Still for us, He chose to die. Fill us with, fill us with His Holy Spirit, that we can stand and testify that His love is everlasting, and His mercies, they will never end. God is good. Let's declare. All the time. Yes. We put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. I may not, though I may not understand all the plans you have for me. Your plans, Lord, is good. My life is in your hands. And through the eyes of faith, I can clearly see that God is good all the time. We put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Sing it again. God is good. God is good all the time. We put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. We put a song of praise. His light will shine. God is good. God is good all the time. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good. God is good. He's so good. God is good. He's so good all the time. Yes, yes. God is good all the time. Praise the Lord, O my soul, and forget not his benefits. Lord, thank you for your love. We continue, Lord, to offer our lives unto you. For you alone are God, and there's no one besides thee. Sing, brothers and sisters, you alone are God. Is my hope in the light of your salvation. Where I lose myself, I will find your all I need. Sing, my soul. Sing, my soul, of the Savior's love. Sing, my soul. Sing, my soul, unto God alone. I will meet you in the light we call surrender. Let's declare the word. Let the world I know be the glory of your grace. Sing, my soul. Sing, my soul, of the Savior's love. Sing, my soul. Sing, my soul, unto God alone. Listen, you alone are God. You alone are God. You alone are God. We declare the glory of your name. You alone. You alone are God. You alone are God. We declare the glory of your name. Sing, reign on the earth. Reign in all the earth. Reign in all the earth. Jesus, reign in all the earth. Reign in all the earth. Jesus alone. Reign in all the earth. Reign in all the earth. Jesus alone. Our God, you alone are God. We declare the glory of your name. You alone are God. You alone are God. We in all the earth. Jesus, reign in all the earth. Reign in all the earth. Reign in all the earth. Jesus. Lord, you are our God. You have the name above all names, the name of Jesus. And Lord, your people will bow down before you and acknowledge that Jesus is the Lord of Lords and the King of Kings. Nothing is besides you, Lord. You alone are God, the great I am. And we honor you, Lord, of who you are. May your name, Lord, be glorified and magnified in this place and to all the earth. Thank you, Father God, that all your people, we acknowledge you, that Jesus is Lord and Savior of their lives, that they may be forgiven and receive the grace that comes from you. Thank you, Lord, for your love and your grace. And we declare, Lord God, your loving kindness. Thank you, Father God. And we commit our lives unto you. In Jesus' name, amen and amen. Papurihan po natin ang Panginoon sa pamamagitan ng pagpalakpak. Mas malakas pa. And now, it is my privilege to introduce to you our speaker, our pastor for the day. Hindi ko na papatagalin. Tawagek man ngarud ni Kabsat Moises Galera. Asan na yan? Malayo pa. Nagmula pa sa Old Let us witness the power of the message through the life of Brother Moises Galera. Palakpakan natin ang buhay ni Moises Galera. Isa pa, ba't nagkapsot? Nagkapsot talaga, di kayo sama, kwa. Tama, palakpak. Yan. Thank you, thank you. Hello, praise. Okay, grace and peace in Christ. Okay, greetan yo dagiti kaabayyo, kakabsat, ti nakasamsamit nga isem. Ti isem nga nasamit nga naalsem. Sano ti isem nga nasamit? Isem nga nakapangan ti cake. Nakapangan ti ice cream. Tapi na ba ti jay apartment na ba? Okay, let's pray. Our Father in heaven, Lord, agyamankami iti daytoy a bigat nga tinipon-tiponnakami manen babaen iti ayatmo, ket addakami itatta, O God, nga mangsursuro kadagiti kayatmo nga ipa-learn kadakami babaen kadaytoy nga mensahem. Ket usarennak kadi, Lord, nga agbalin nga vessel of your grace and mercy, even your wisdom, O God. Lukatam kadi, O Lord, ti puso ken panunot ti tunggal maysa nga awan iti any spirit, O Lord God, nga adda ditoy nga makaperdi iti focus mi. At the same time, Lord, help us nga maawatanmi digitoy nga sasaom so that we will live by them, we will live through them. Thank you, Lord, for you are our God who is loving and gracious. And daytoy ayatmo, O God, ken ti asim kadakami, ket isu koma ti mangitunda iti ad-adda pay nga nagtulnogmi kenka iti inaldaw-aldaw. Thank you, Lord, for another day, showing your faithfulness to all of us. And each one of us, Lord, should also bow down before you at the feet of Christ and to be faithful in every day, O God, and in every way that you're calling us to do and give glory to your name. Thank you, Lord, nga sursuruannakami nga maaddaan iti puso nga kayatna nga maigloriaka iti inuran oras iti panagbiagmi. Sika, O God, ti makikaadda ti tumunggal maysa kadakami. O Espiritu Santo, sika iti manglukat ken ad-adda nga mangilawlawag dagitoy nga balikas nga aggapu met lang iti Biblia. Daytoy ngarud, O God, ti dawat ken kararagmi, iti nagan ni Jesus nga Apomi. Amen. Okay. Praise God. Last time, siyempre, Acts chapter 4 tayo. Sino makalagip jay title na idi last meeting? Lagipyo pay? Apay kanayon nga kasto ti set up no kaya no may basta maipanggep ti about ken ni God, batit ti agyan-tao, adu di likud. No concert, ala, uray parokya ni Edgar kadakuada, uray rock band kadakuada, awan agyan di likud, uray da la agbatay. Di ngamin? Right or wrong? So let's check our hearts, kakabsat. Maybe mabain tayo no maminsan. Uray kaniak met dati, di first time ko ti ag-join ti ministry, lalo ni Kuya Roger ko, idi ket agyanak di likud, tapos ti pagyanak, di likud ti natayag. Taton no madama ti closing prayer na, dakto di abit ti ruangan, di baba pala idi. Sanakto sapulen, awanak kuna, tapos nakamotornakton. Nagtawag, "Ayan mon," kuna, "Sorry, kuya, nadanak bintaran." "Pumunta ka ba?" "Opo, kuya, pero sa likod." "Di kita nakita, Brad." "Hindi na talaga ako nagpakita, kuya." There is something nga madi diay ti heart no maminsan, we don't want to expose ourselves when it comes to following the Lord. But itatta nga moment, kakabsat, let's have this heart, a heart willing to grow in the Lord. Amen? Ibagam diay kaabaymo, "Let's grow together." Kitanyo, dagiti kaabayyo, adda eyeglass da, di ngamin? Adda awan. So, kayatda ti brighter eyes. Ngem dagiti awan eyeglass na, mas brighter. Mamati kayo? Haan? So, let's have this title together, kakabsat, The Vision to Progress. Of course, let's have this one focus, the gospel of our Lord Jesus Christ. So, napateg daytoy, kakabsat, nga, siyempre, clear vision, kunkunatayo no maminsan, right focus, pero ania nga focus ken ania nga development or progress iti kayat iti inaldaw nga panagbiag tayo. Maam-amaze nak nga talaga kadi jay wisdom iti world no maminsan. Kasi awan iti tao nga kayatna iti, ania ti opposite ti progress? Regress? Ania, diay nalaglag-an nga term natin, nalakamaawatan. Profit ken, ania di opposite na? Nagrigat ket ditoy kuan. Loss. Pero no kitan ti iti world ngamin nga talaga, kakabsat, kayat ti man ken saan nga aminen, awan iti tao nga kayatna ti malugi. Purpuro kayat tayo ket lamang, uray pannanganto pay. No naimas diay sidaen, box out mo, kasla basketball lang. Umunaak, Brad. So, pilien ti diay kamamayatan, kaiimasan, and alaen ti diay kayat tayo, diay kontentokan. Adda kas diay nga mindset ko ngamin no maminsan, nga no pannangan, kur kayo, mangalanak biit. No naalak diay kayatko nga alaenen, bagyon, uray, ibusenyo aminen. Pero something is wrong idiay ti heart no maminsan. We just want the best. Adda ti positive side na, adda man ti negative na. Sometimes maitugot tayo digitoy nga klase ti character no suroten tayo ni Apo Diosen. Aya, kakabsat, sometimes mali diay focus. We want the best of the world, but we don't want the best of Christ. Kayat tayo iti the best, maipanggep kadaytoy panagbiag tayo ditoy lubong, pero madi ti kayat diay the best nga i-offer ni Christ. Are you willing to wait for what is best, kakabsat, nga in-prepare ni Lord kadakayo? Hello, singles. May I see your right hand? Are you willing to wait? Nay, malagipko man dayta nga willing to wait. Napananan ni Anting. Willing to wait, waiting to wait kano. Anyway, the clear vision to progress, our focus is the gospel, and that is Christ himself. Bagam diay kaabaymo, our focus is Christ. Huwag matulog. And some overview to discuss, kakabsat, a disciple with a clear vision to progress in his or her relationship with the Lord will be able to guard his thoughts, his words, and his actions. He only sees and thinks about advancing or progressing about the kingdom of God. This is God's purpose for our lives. Daytoy ti kayat ni God kaniatayo, kakabsat. Any focus nga haan nga daytoy iti papananna, ket masapultayo nga talawan wenno kasapulantayo nga ikkaten iti panagbiagtayo. Kasi kayat ni God nga clear, very clear, diay focus tayo. And that is Christ Himself. So, amin nga pagtutungtongantayo, haan lang nga Sunday message, or dagiti Bible studies, even kadagiti simple nga conversation tayo, kadagiti amin nga tattao, let's make Christ the very center of it. Kasi no haan, kakabsat, then, ania ti opposite ti nakapokus? Out of focus. Okay, so, dati tallo nga kayatko nga i-share kaniayo regarding kadatoy topic tayo, kakabsat. Opo. How to have this clear vision. Kasano tayo nga ibiag daytoy clear vision of progressing or advancing the kingdom of God? Let's have a heart that speaks truthfully. Right ba, right kadi dagiti nagyan iti puso tayo, kakabsat? For where your treasure is, there your heart will be also. And let the body. Haan nga against the body, haan nga against God's will, no di ket di for the will of God. And third is, let's have an action, or let's make all our actions resulting to God's glory. I will just be sharing kaniayo the first part na, a heart that speaks truthfully. Apay nga daytoy ti point ti kadaytoy umuna, tingnan tayo diay iti continuation, diay Acts chapter 4 ngamin, diay ending na, diay discuss ni Kuya Robert last time, ket the life of Barnabas. So nga, in-sold out na, inlako na, diay ti Acts 4 verse 37, Barnabas sold a field he owned and brought the money and put it at the apostles' feet. So, di inlako na nga property na, diak ammo no daga or what. Tapos di buo nga naglakuan na, take note, 100% nga naglakuan na, no koma ti bayad di inlako na ket say 10,000. So, di 10,000, inted na kadagiti apostles. Tapos, daytoy nga 10,000 ket mausar para iti pagkasapulan iti buo nga body of Christ during that time. So, no kitan tayo daytoy iti umuna nga part iti Acts chapter 5, same scenario, pero adda ti twist nga napasamak. Kitan tayo, kakabsat, now a man named Ananias, together with his wife Sapphira, also sold a piece of property with his wife's full knowledge. So, husband and wife daytoy, kakabsat. With his wife's full knowledge, he kept back part of the money for himself, but brought the rest and put it at the apostles' feet. So, da la't makaammo da Ananias ken Sapphira. Awan sabali nga makaammo nga diay naglakuanda ket adda innalada nga sangkabatit. So, say no 10,000 koma met kas pangrigan, mabalin indulinda diay 1,000. Diay 9,000 isu intedda kada Peter. So, what is wrong kadaytoy, kakabsat? Ania ti ma-learn tayo? Before that, ituloy ko lang. Then Peter said, "Ananias, how is it that Satan has so filled your heart that you have lied to the Holy Spirit and have kept for yourself some of the money you received for the land?" Ania ti ma-learn tayo kadaytoy, kakabsat? How many kaniatayo ditoy tatta nga in-surrender na iti biagna ken ni Christ? Wenno adda kadi dagiti in-commit ti ken ni Lord? Kas pangrigan koma ket okay, daytoy nga property, kas pangrigan koma, adda koma ginatangmo nga property for the ministry, bukodmo nga kuarta, 100% koma, say, oh, 10,000 latta kanayon ti example tayo. Adda ginatangmo worth 10,000 nga electric fan, nagngina. Tapos no medyo ma-deartheart mo ti ministry, alek di electric fanen. When the truth is, ginatangmo for the sake of the body. So, adda kasdiay nga kua ti heart tayo no maminsan. Haan la nga whole church, even diay ti uneg ti apartment, for example. Isu nga madi diay riknak no maminsan nga agala ti gamit ditoy lawag. Ditoy apartment, ditoy lawag. Although dakami la't mangusar koma diay batak. Although dakami la't gimmatang idi. Kasi ti in-settle ko ken ni Lord, "Lord, whatever nga ma-acquire para ditoy apartment, kadaytoy kunak ditoy pagigianan mi ita, this is for you, Lord, mausar amin para kadagiti agian ditoy." Nakua diay ti riknak nga agala ti gamit. Kasi we started a new training setup diay batak nga the Lord will provide. So, do we have this kind of heart, kakabsat, nga sometimes ket kasla ibabawi tayo no ania ti in-commit ti ken ni God kasi ma-challenge tayo? No daytoy nga area, say finances, maybe ma-challenge da iti finances da Ananias ken Sapphira, kayatda lang tuladen diay inaramid ni Barnabas. "Wow, sikat ni Barnabas, ah. No, grabe, mangted ta met. Let's imitate him." Pero mangipukit ka bassit ti ano, 1K, pag-snack ta damdama. Do we have this kind of heart? Let's check our hearts. Kasi no haan nga truthful diay heart tayo, property pay lang ditoy pagtutungtungan ti kakabsat, how can we please God? Now, I would like to bring everyone kadiay iti relationship tayo ken ni Christ. Nga diay life ni Christ, 100% nga life ni Christ, in-offer na, okay, nailansa isuna diay cross, and that's 100% giving His life para laeng koma ma-redeem wenno tapno laeng koma isublina tayo 100% kadiay right relationship tayo ken ni God. So, mano nga percent ti pinang-save ni Christ kaniatayo? 90? 99? It's 100%. Then it is right for God to claim all our lives, 100%. All our properties, everything nga adda kaniatayo, kakabsat, should be used 100% for God. Amen? No adda iti preserte nga talaga, uray sangkabatten lang, and it's not pleasing to the Lord. Ibagam diay kaabaymo, lying is deadly. Dangerous, kakabsat, we claim that we receive Christ 100% as Lord and Savior, yet we do not want to surrender our lives 100% to the Lordship of Christ. Dangerous. Nakabutbuteng daytoy nga scenario, kakabsat, no madi ti kayat nga i-understand, because a simple lie ends up to death. Sangkabattit nga pinagswitik. Madi kayat ni God, mabalin nakaswitik da Ananias ken Safira kadagiti amin nga tao diay aglawlawda, pero madi da maiswitik daytoy iti Holy Spirit. Because dagiti apostles during this time, they were filled with the Holy Spirit. They can discern what's wrong. At the same time, they can discern what's right. So, kaniatayo no maminsan, haantay ma-discern what's wrong and what is right, let us check diay content iti heart tayo. Are we living truthfully to the Lord? Di ba, very dangerous isuna? Let us be truthful in laying down all that is valuable in our hearts. Haan nga agi-preserve tayo. Adda ditoy conversation mi kadiay kabsatko idi rabii. Naiturogko diay sango laptop. Imbag ta meeting mi. Makariingnak ket adda agtawtawag diay iti Messenger kasi naka-headsetnak. Di makariingnak kasta naiddepen, so nag-call backnak. And he testified everything. Manipud nagubing kami, nga itatta makaibitak ngarud nga dumdumngeg kadiay testimony na. Ngem kadiay lang nga, idi lang rabii nga nakitak nga very, very serious isuna, ken adda idiay iti right mind na. Diak ammo no ania ti nararamid ni God iti life na, idiay iti mind na, idiay iti heart na, but everything changes in an instant. And I am so amazed. Kayatna ti agibit nga madi agibit, makaibitanak met ngem diak kayat ti agibit, dengdenggek di testimony nga ikukuana kaniak. Ammom, Manong, no malaglagipko, diay namnamaem kaniak idi. Unay, malaglagipnak no amin nga inaramidko kaniana. Ken amin nga haanko inaramid kaniana nga nakitana nga inaramidko, naimula amin diay puso ken panunotko, kunana. Amin nga kinalaglagmo, Manong. Kunak, mulmulenglengenak di rabii. Kitak idi nalpaskam nga nagtungtong 1 hour. Isu nga very crucial, kakabsat, gayam iti life tayo, kasi maimula amin dagitoy idiay iti puso ken panunot dagiti tao ti aglawlaw tayo, even without a word. Makaibitak nga makakatkatawa, Manong, kunana. Amin nga kinalaglagmo, kunak, no siak ti katutusuan nga tao, ngem awanak pay gayam diay 5% mo. Apo, unay met pinagkitkitana kaniak daytoy nga tao, diay unegko. Ngem very seryoso isuna nga makitungtungtong kaniak, kadiay ko lang nga moment, mano tawen kami agkabsaten. Diay ko lang nga moment nga makita diay sincerity iti heart na, iruarna amin diay truthfulness idiay iti pusona. Awan pulos ti lemlemmengko kaniam, Manong, i-lay down ko amin kaniamon kasi ammok nga sika lang ti makatulong kaniak kadaytoy nga situation. What is amazing, kakabsat, at the end of our conversation, nakitak no kasano ti kinalaglagmo nga nagbiag and so on and so forth, but I praise God. Awan gayam ti impossible ken ni God. God can change a worse man like you. Isu nga kitak diay ti life na ita, everything changes in an instant. He learned how to forgive. Pinakawanko amin, idan manong awanen, in-zero out ko amin, I want to start a new life. Ni kamo no mainigat ngarud. Ket every time nga katungtongko, previous months or years, puro rebuke. Puro kua ti mangmangegna kaniak nga isardengmo, puro kasdiay nga klase iti discipline, iti heart and mind na. But I base it on the Word of God. Bahala kadtan, uray kaguranak, kunak, ammo iti kunana di rabii. Dimmawat ti forgiveness nga personal nga tungtungtong kami kasi chat lang idi CFC. So, idi rabii, pakawanennak no adda man ti nagkunak. Manong, alawan diay kaniakon. Agyamanak kasi ammok nga pakaisuroak. Do we have this kind of heart, kakabsat? Nga the moment nga naawatan tayo diay forgiveness ni Christ kaniatayo, agbibiag tayo kadi itattan nga, kadiay nga klase iti life, kadiay klase iti heart nga forgiven. Or adda kaniatayo diay reservation nga 100% because I want to go back kadi iti old life, the old self ko. Agreprepentak no maminsan kasi diay thinking ko, no tayo magmagnanak ko mamimisa or what, nakadado ti kita-kita, daka ti negative. Kasla matalyaw met no asino ket nagganas kay ket didak am-ammo kasla kadiay nga mindset, but that's an evil thought. Pinakawanna tayo ni Christ amin digidiayen nga kabsat, and let's have this zero balance from our old life so that Christ will fill us with His wisdom, with His love, with His forgiveness, with everything He is. Kasla daytoy ibagbagana daytoy, kakabsat, nga something is wrong idiay ti heart ni Ananias ken Safira, and the ending na is death. Let's repent immediately and love wholeheartedly. Iya problema tayo, kakabsat. We don't want to repent immediately. Kayat tayo ti agrepent ngem han pay la itatta. Ton maminsan. Mabalinton bigat. But no, repentance should be immediate. So what are you feeling your heart right now? Ania ti nagyan dagiti puso tayo itatta, kakabsat? Mamati tayo kadi nga pinakawanna tayo ni Christ and 100%. Do you believe that? Mano kaniatayo ti mamati nga 100% iti forgiveness ni Christ? 100% iti salvation. Then why can't we live our lives 100% for the Lord? Apay kayat nga sublianan diay past life tayo nga kasla ma-miss tayo ti agbasol. Adda ti nakareserba nga uray 1%. And it breaks my heart knowing nga kaniak nga mismo, "Lord, I'm so sorry." Nagadu dagiti negative nga character nga adda kaniak, when the truth is Christ already forgiven me from all my weaknesses. Take note, even our weaknesses, kakabsat, Christ already died for that. And we can never even reason, uray ania pay nga klase ti situation tayo tatta, madi tayo mabalin irason, kakabsat, ken ni Christ, "Lord, understand me." Nabayag na tayo nga iyan-understand ni Christ, en. Nabayag na tayo nga i-care and ilalab ni Christ, and still, i-demand ti pay lang isuna. Apay, sir? Sorry. Chat ko latta kaniam, daytoy ibagbagakon. And daytoy ti concern tayo no maminsan, kakabsat, that i-demand tayo ni God, i-demand tayo ti other people to love us, to care for us, to understand us when the truth is, anti pinayanak idi Christ died for us. Romans 5:8. But still, we reserve something. What is that something? It's only you, kakabsat, dakay laeng, datay lang ti makadiscover deta, datay lang ti makadefine no ania deta maysa nga barrier, ania deta maysa nga indulin tayo. So we have to praise God at the same time for using our leaders who defines things for us. Kagura tayo pay dagiti leader tayo no maminsan. Instead koma nga agyaman tayo kasi adda ti like Peter nga mangibagbaga, "Oy, sikay Ananias, apay kasta ti kuam, you have lied to the Holy Spirit." "Haan met sika," kunana siguro, ya. Di pay lang, "I'm so sorry," di pay lang, parintumeng nga dawes ken God and ask for forgiveness. Pero impatangkenna nga awan. So, the ending na is death. Didn't it belong to you before it was sold? Dagitoy biag tayo, kakabsat, datay ti Lord na dati. Idi antay pay ammo ni Christ. We are the one who own this life. Diay ti thinking tayo. But that's not the truth. Daytoy ti mangday-divert ti life tayo, daytoy intay ditoy, intay diay, ubraen ti kaykayat tayo, ag-decide ti kaykayat tayo, but that is a life apart from Christ. Didn't it belong to you before it was sold? And after it was sold, wasn't the money at your disposal? What made you think of doing such a thing? You have not lied to men, but to God. When Ananias heard this, he fell down and died. And great fear seized all who heard what had happened. Then the young men came forward, wrapped up his body, and carried him out and buried him. The moment nga inawat tayo ni Christ as Lord and Savior iti life tayo, kakabsat, daytoy nga biag, madi tayo bagi. Dagiti decisions tayo, haanen nga datay ti ag-decide. It should be Christ kasi ginatang na tayo ngarud, and that is a 100% exchange. Our hearts are visible to the Lord. We can hide from men, but never ken ni Lord. Makalemmeng tayo, kakabsat, no maminsan, pero awan ti kaya ilemmeng ken ni God. Galatians 6:9 or 6:7. God cannot be mocked. God cannot be mocked. Nagadu dagiti hypocrisy tayo ngata no maminsan. Patanged-tanged tayo, pero deep inside us, ket kasdiay. No mabalbalin lang koma, ket haan. Ti thinking tayo no maminsan, but no. Simple hypocrisy and simple lying is deadly. Let's keep our lives free from the love of this world, from the love of money, from the love of self. And let's lay it down before the Lord. Bagam diay kaabay mo, Christ redeem your sin, redeem you from sin 100%. Don't go back to sinful life again. Kasi pinurchase na tayo, ginatang na tayo ni Christ and 100%. Christ gave His whole life in order to redeem your whole life. So that at the end, you will give your whole life to Him. It's a life-to-life principle. Nakaririri tayo pay no haan nga maited di 100% nga kayat tayo. Saan kadi? Nariri tayo, kakabsat. Naririnak pay ken nanang idi. Mano di pagbayad ko ti pagkaserak di batak idi ket kurangan na ti 100 ket pangalak ngarud. Ket ti ririk. Umabot ka di point nga pinagbasbasadak pay lang, umagem kwartayo, kunak. Nga minsan kitak di ti mamin ano, because that's rebellion. How many of us here, di estudiante, nga nareklamo kadagiti parents da, no mano ti ited ti parents kaniaya? That's rebellion. Naririri tayo nga generation, kakabsat. No di ti ma-realize nga God can just wipe out every single one of us in an instant. So nga dagiti rebelliousness, maitugtugot ti uray uneg ti apartment, uray uneg ti church. But let's deal with that once and for all because Christ died for that. Amen? Mundikin ba tayo, pagbiti lang. Let's go. Let's proceed to point number 2. Let's have a mouth that collaborates with the body. Now, where are we using our lips? Where are we using our words? Let's join hand in hand. Kakabsat, despite of the differences nga adda kaniatayo, let's join hand in hand. Let's co-labor together in pursuing God's will. So, ni Ananias, siyempre, isu ti asawa diay nga lalaki, isu na ti leader, in-lead na ni, anat ni wife na? In-lead na ni Safira. Anat nang in-leadan na ken Safira? Sweetie Crow. About 3 hours later, so naipunpunda ni Ananias kasi madi nagrepent, tala, inpilit na diay kayat na. So, natay immediately, inpunpunda. So, after 3 hours, simrek ni Safira, ni wife na. After 3 hours later, his wife came in, not knowing what had happened. So, Peter asked her, "Tell me," oh, another nga testing, yeah? Another nga question. "Tell me, is this the price you and Ananias got for the land?" Ano sungbat na? "Yes, Yes, very proud siguro. Yes, deta lang ti naglakuanmi, 900. Pero diay ti resibo, 10,000. Ay, 9,000 koma, 1,000. Ah! 9,000 diay bagbagana, pero 1,000 impukitna kasi 10,000 diay buo koma. Pero no kitaentayo, kastoy ti no maminsan, kakabsat, we have this collective rebellious heart. "Tell me, is this the price you and Ananias got for the land?" "Yes," she said, "and that is the price." Peter said to her, "How could you agree to test the Spirit of the Lord?" So this is a challenge for all the husbands. This is a challenge, kakabsat, kadagiti kaniatayo amin nga adda ditoy. Where are we leading the people around us? Itugtugottayo kadi isuda tapno agrebelde met against ken God? Itugtugottayo isuda tapno agdisobeyda ken God? This is a very clear example no kasano tayo nga agbiag. Peter said to her, "How could you agree to test the Spirit of the Lord? Look, the feet of the man who buried your husband are at the door, and they will carry you out also." The good end does not justify the wrong means. And sometimes, kastoy ti mindset tayo, kakabsat. Apay koma ket mayat met ti purpose ko. Uray madi diay way nga ar-aramiden tayo. Apay koma ket mayat met ti purpose ko. Ala, diay basic nga example nga tulongam diay maysa nga kabsat koma, inikkam koma ti kuartana, kasi marigrigatan, pero napan nga nagtakaw. Mayat diay purpose mo, pero madi diay way nga timmulongka. Even in money. Di ba? No maminsan ket kayat tayo ti mangted kasi marigrigatan, pero umut-utang tayo met ti ited tayo. And this is wrong. The good end does not justify the wrong means. Even idiay ti disciple making, kakabsat, pameriendaek la ti isudan tapno nagbalin da faithful. Adda kasdiay nga mindset tayo, wenno adda kasdiay nga thinking tayo, kakabsat? Pagmeriendaek la ti isudan tapno nagbalinda nga faithful. So we think that diay merienda isu't makapa-faithful kaniada. Madi diay motive tayo, no maminsan madi diay purpose tayo, kakabsat. Something is wrong, kailangan nga i-work out. So, no maminsan, along the way, habang bumabayag ti ministry, digiti na-learn ti in the past nga, say, strategies, and we keep on using them, tapos itatta haan nga effective. Say, for 2 years or 3 years or 5 years ka na in the ministry, you are using the same strategy nga ammom in the past, madi effective itatta. Apay? Because God is teaching you that your strategy should be Christ and not yours. And the same, Ananias and Sapphira giving us a clear example, kakabsat, nga digiti rumrummuar iti bibig tayo koma should be to collaborate with the body in doing God's will. Haan nga baliktad. Sapphira agreed kadidiay kayat ni Ananias, and they both died. How can a blind lead the blind? They will both fall into the pit. Diak ammo no ania nga specific nga passage. Let's not agree for what is evil, but for what's good. Dapat di, kuan, maminsan nga no masadutka, iramramanmo diay kaduam. Anta latta mapanen, makapasulit sika. Anta latta rumrummuaren, napigsat todo. Haan, inta, haan, anta latta mapanen. Iramramanmo diay maysa nga agdisobey. Imbes koma nga pagtinnulongan tayo dagiti kakabsat nga kadkadua tayo, tapno adda nga maka-obey tayo, baliktad. Husbands, where are you leading your wife? Where? Pasukin. Are you leading them to pasukin? Let's lead them to Christ. How about you, wives? Are you supporting your husband in his rebellion? How about us all inside the apartment or inside the home? Are we supportive to what is wrong and rebellious? Ala, babaam lattan, uray agrebelde, pati datan, tumuladta lattan. Awan ti agriing ti worship, anta met agririingan sika, paparis tayo lang. Awan ti initiative nga ag-obey no maminsan, kakabsat, ania't pangtawtawag ko diay, sinniiman. When it comes to following the Lord, sinniiman. Ngem no ngata, adda ti kuarta, ta sinniiman ngata, si umuna pa nagpidot? I don't think so. Basta beneficial iti earthly life, kakabsat, awan ti mayat nga palugi. Ngem no maipanggep ti work of the Lord, no one is willing to take the first stone. No one is willing to take the first step. Kasi ti lang afteran tayo no maminsan is physical blessings. We are not after of spiritual one. Ay, ibagam, diay kaabaymo tapno madi makaraing. Do not be part of a collective rebellion. Do not agree with the world. Agree with Christ. And let's make this plainly, very plain koma kadaytoy inaldaw nga panagbiag tayo, to agree with Christ. Not simply to agree with words, but also with actions. Do you believe, kakabsat, that God's way is the easiest and fastest way to pleasing Him? Do you believe that? That God's way is the easiest and fastest way of pleasing Him, or in order to please Him? No maminsan kabaliktad, di ba? Kayat ti nga i-please ni God in our own shortcut ways. Ngem lately ket, dita ti inkuan ni God kaniak nga, diay thinking tayo no maminsan nga shortcut, actually, that is the long cut. Nga haan tayo ma-appreciate no maminsan. At that moment, she fell down at his feet and died. Then the young men came in and, finding her dead, carried her out and buried her beside her husband. Great fear seized the whole church and all who heard about these events. The fear of the Lord is the beginning of blessed and contented life. Safira and Ananias, inted ni God kaniatayo ditoy nga example nga, kabsat, nga madida makonkontento kadaytoy biag nga adda kaniada. They want to reserve something for themselves. But no, kabsat, true fear of the Lord is the beginning of blessed and contented life. Kontento tayo kadi ken ni Christ. No haan, kakabsat, then we are just like Ananias and Sapphira. And at the end, we will just die. Wherever we go, death ti agur-uray, kakabsat, if we don't want to pursue God's way. Puro shortcut way iti ammo tayo no maminsan. But it will just lead us to death. Let's fear God, not because of punishment, but because we love Him. Let's communicate well with our fellow brothers and sisters. Let's communicate well with our leaders, not because we fear punishment, but that because we love God and we love Him because He has given us this leader or this kuya or ate who is leading us in the way of the Lord. Be afraid to sin against the one who forgave your sins. Daytoy koma ti right nga fear nga adda kaniatayo, kakabsat. Mabuteng tayo nga agbasol kadaydiay maysa, no ni Christ nga mismo, nga isu ti nangpakawan kadagiti basol tayo. Let's stop sinning. Challenging isuna, kakabsat, but this is the proper way on how we live our lives. And last but not the least, let's have this action that results to giving God the glory. Action that results to God's glory. Ania ti napasamak kadagiti apostles, kakabsat? The moment nga na-train da ken ni Christ for 3.5 years, the moment nga very clear the vision and goal and the mission nga imbati ni Christ kaniada, pinagbalin nga very clear, daytoy ti obraenyo, progressive iti ministry nga obraenyo. So from Jerusalem to Judea and Samaria and to the ends of the earth, inikkan ni Christ iti blueprint no kasano da nga agbiag. Inikkan ni Christ dagiti disciples no kasano da nga agbalin nga progressive in their walk with the Lord. Kaniatayo, kakabsat, do we have a clear vision to progress our personal ministry with the Lord? No estudiante, clear kaniada dayta from elementary, then secondary, then tertiary, addanto pay dagiti makunkuna. Diay ti spiritual life ngarud, kakabsat. We just want to remain where we are. So, ibagam diay kaabaymo, let's progress together, kabsat. Ti result na kada Peter, John, and the apostles is they became so bold, courageous, fearless, tireless. They are always excited and joyful despite of the fact that they are facing great sufferings. But they are enjoying it. They are willing to progress in their walk with the Lord. Same challenge kaniatayo, kakabsat. Acts 2:43, everyone was filled with awe at the many wonders and signs performed by the apostles. Daytoy ti life da, kakabsat. Dagiti ub-ubraen dagiti apostles, it gives glory to God. And clear kadagiti tattao that they are doing miraculous signs and wonders. Iti panagbiagda, dati nga haanda mo agsao, they became talkative about the word of God. Iti dati nga managbabain itatta, awan babaindan for the Lord. Ngamin, ngano maminsan, indak ngamin mun-uni talaga, di ate. Ana ngarud ket kastam lattan. Napay serbi na ngarud nga in-save na ti ni Christ from all our weaknesses and we keep on reasoning. Daytoy ngamin ti weakness ko, daytoy talaga ngamin ti pangarap ko. Ang pangarap mo pala. Pero Roger, daytoy talaga pangarap ko. Ano palang pangarap mo, Brad? Be watchful kadi words mo. Kadi, go deeper di nga ma-zero out. And I praise God for that. John 4:48, anak, kuna ni Christ kadagiti tattao, "Unless you people see signs and wonders, you will never believe." Do we have this same heart, kakabsat? Nga unless we see signs and wonders, unless we receive an answered prayer from the Lord, we will never obey Him. That's a fake faith. The apostles performed many miraculous signs and wonders among the people, and all the believers used to meet together in Solomon's Colonnade. No one else dared join them, even though they were highly regarded by the people. Nevertheless, more and more men and women believed in the Lord and were added to their number. Makita tayo di pinangipuruso dagiti disciples, di Great Commission nga inted ni Christ. Matthew 28:18 to 20, then in the early part iti book of Acts, idi nag-ascend ni Christ. Then the disciples continued this Great Commission. Daytoy ti inubrada throughout their lives. And here, adda ti ditoy tatta, Acts chapter 5, they are doing this progressively. Adu diay namitda nga different situations, ano, daytoy Acts chapter 5, nakamitda ti Ananias and Sapphira. Pero ana inaramidda, they continued progressively. How many of us, kakabsat, iti naka-encounter ti Ananias and Sapphira nga contacts? They left the group. Di ba nasakit nga panunoten no minsan, dati ka-group chat mo koma isuna, you are enjoying the Lord together, tapos bakit? Moises left the group. Nagsakit. No haan ket ammom nga naka-online nga kanayon, yet ammom nga makita man nagbasbasa, inignore na gayam nga nabayag dagiti messages mo. And sometimes naglaka nga aramiden diay, even kaniatayo nga knowledgeable about this present technology. Mabasa tayo, pero hantay kayat nga makita na nga nabasa tayo. And we do no response. Right or wrong? Let's check our hearts. Are these actions nga ubraen ti kakabsat resulting to God's glory? No. God knows our hearts. Isu nga affected met diay whole or personal ministry tayo no maminsan. Affected diay relationship tayo with God, relationship with fellow believers, even relationship kadagiti unbelievers. Because we have hidden something in our hearts to think nga dati lang ti makaammo. Oh, no. God knows our hearts. Let's have this clear evidence, kakabsat, nga naawat tayo ni Christ through signs and wonders ti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. The changed life is evident. How are your words, thoughts, and actions? Kumusta digitoy, kakabsat, iti daily nga life tayo? Kumusta digiti daily decisions tayo? Is there a clear evidence nga adda ti miraculous sign and wonder nga napasamak kadaytoy life tayo? Itatta nga moment. Kita man diay kaabay mo, clear wenno evident iti miraculous signs and wonders ti transformation ti life na? No, no kunam, okay, look at yourself. Sometimes it's so easy to, "Dagitoy ngamin, dagitoy ngamin." Madub-double check-nak no kuan, uray di agmotmotor lang. Ti, agdardarasnak koma, nakamotornak. Dagitoy nga talaga ngamin nga four wheels ngamin, dita lang ngamin tengngan, no, may umagaw ti igid. No naka-drive-nak ti four wheels, dagitoy talaga nga motor ngamin, nagpatingngada pay lang. Di agdardaraska. So, dagiti decisions, kada thoughts, kada amin-aminen, naka-base kadi situation. Mano makarelate kaniayo? Basta, dati concern mo personal, agdardaraska koma, tapos di kaduam ti apartment, nakabaybayag, "Paspasam ngamin, ah!" Nagganaska nga tuktokanen. Dagiti concern tayo, kakabsat, mga makaperdi, diay pinagtitinnulong tayo koma nga mapurso diay God's will. Ania reason na? We are so focused with ourselves. Haan nga evident diay signs and wonders, di pinang-transform ni God iti heart and life tayo. Sino kaniayo ti napaspas nga ag-move tapos ti partner na nababayag? Or vice versa? Wenno, dagiti nakapaspaspas ngamin ket madi napanpanunoten, diay result na, pero matesting diay response mo nga talaga. Ngem daytoy koma ti evident kaniatayo, kakabsat, if we truly receive Christ, we will be tireless in meeting together, encouraging one another, doing the will of the Lord together, sharing the gospel together, raising up co-workers together. And this should be tireless. Ngem tireless lang daytoy, kakabsat, kadagiti pudpudno nga nangawat ken Christ. Change life is contagious. Why? As a result, people brought the sick into the streets and laid them on beds and mats so that at least Peter's shadow, at least Peter's shadow might fall on some of them as he passed by. Crowds gathered also from the towns around Jerusalem, bringing their sick and those tormented by evil spirits, and all of them were healed. It's not Peter's shadow that healed them. It's their faith. Mamatida that God is using Peter and all the apostles to bring the good news to them, including healing from their physical nga challenges. No mangngegda ti nagantayo, kakabsat, ania ti mapasamak kadagiti tao? Tumalawda wenno masidegda? Mala ti maysa nga testimony ket kua, naganmo pay lang, bro, ket butbutengak, no. No eskuela, idi kasdiay nga talaga. Mangngegmo pay la diay nagan diay mistro nga paganderan ket ammom no, umakarnan sa ti sabali nga pagklasian. Ammom no kasano ka-terror diay nga pagklasiam. So even gayam diay negative ket mabalin nga contagious. But now, let's have this lesson, kakabsat, nga diay pinagbalin tayo koma nga contagious is towards making disciples. Amen? Contagious to pay ti mannurog ngamin. Uray Sunday service, maturogka, kunak ngarud. No haan nga right ti heart ken ni God, ala, kitanyo, diay matmatayo, kasano pinangkitam, sarmingam. Malasin no makaturturogtayo, di ngamin? Yes or no? Disciples' faith who are truly followers of Christ are contagious, kakabsat. Daytoy koma ti evident nga makitkita ti tao ti aglawlawtayo, including our parents, our loved ones. They will see a clear transformation of life. This is the real signs or miraculous signs and wonders. Nga dati nakaritka, the moment nga na-encounter mo ni Christ, bigla nagbaliw. The perfect opposite. Kasi perfect opposite ti mapasamak iti life ti maysa nga tao. From a sinful life to a godly life. From worldly nga klase iti plans and futures, nagbalin amin nga towards God. Let's make it viral. The Lord Jesus in our lives. Ania nga tiltilada ipopost ti kadagiti social media wenno ania ti klase iti lifestyle tayo. Let's make Christ viral through our lives. And let's make a clear progress in our walk with the Lord. Don't worry, last dito yun, last three slides. Let's have this simple challenge together. One heart that speaks truthfully. Let us guard our hearts, for it is the wellspring of life. Do not store up sin or greediness in our hearts. Let us give our whole life not on earthly progress, but on our spiritual progress. Do not give your life to the world. Kanayon nga ma-remind kadaytoy, kaniatayo daytoy, kakabsat. Let's use our mouth. Let's use our lips. Let's use words. That encourages others to following Christ. Let us all be watchful in our use of words and how we use it. Or what words are we using? Make it a goal to encourage and edify the body of Christ for a faster spreading of the gospel. This is God's will for us. That we use all our lives, not just thoughts, but even our words. The Lord. Let us make our actions and decisions fully pleasing to Him by drawing people to Christ by signs and wonders. Transformed life is the real miracle. Person who truly encounters the Lord. Transformed life. 100%. Let's make it a goal, kakabsat. Not only us, but also kadagiti biag, dagiti tattao ti aglawlawtayo. Our loved ones, our contacts, even the unbelieving world. Madi dati talaga patpatien no dati nga mismo ket awan ti clear evidence that we are redeemed by the Lord. Shall we bow our heads? Let's have our personal prayer, kakabsat. Our Father in heaven, O God, we thank you for reminding us this morning nga daytoy nga biag, O God, nga baro nga biag, Lord, nga naawatmi nga gapu ken ni Apomi nga Jesu-Cristo should only be used for your glory, O God. It should be evident 100%, Lord, iti transform nga biag nga adda kaniami. And thank you, Lord, for continually giving us your delegated authority to lead us and to guide us, O Lord, nga adda pay nga umuneg iti tumunggal maysa kadakami iti pannakaawat no kasano kami nga agbiag, O God, nga maibasar kadagiti sasaom. Thank you, Lord, for helping us grow in Christ. O Holy Spirit, thank you for revealing the content of our hearts. And at this moment, Lord, we surrender all our weaknesses. We surrender, O Lord, all our shortcomings, even intentional disobediences, Lord God, that we have. Lord, we are so sorry for this. We repent, O God. Give us a clean heart, Lord. Change our hearts, O God. Turn our stone heart, Lord God, into a heart of flesh, willing to beat again, willing to love you, and willing to surrender, O God, all we are, all we have in this life. Thank you so much, Lord, for your wonderful words that you've given us this morning. All glory belongs to you indeed, O God, in Jesus' name. Amen. So, it's our first Sunday, kakabsat. Ano tayo ta? Lord's Supper. Kuya Doming? Tumakder ti amen, kakabsat. And let's sing the song, You Are My King. But before that, let's hear our exhortation. May I request dagiti kakabsat nga, ano, sino in charge diay? Dakayo, bro? Kuya Robert, Sir Nathan? Kuya Aldwin. And let's have this time together, kakabsat, as we celebrate the Lord's Supper. Let's continue to praise and worship the Lord. Let's prepare our hearts and our minds. As we celebrate this Lord's Supper, kakabsat, would like to read 1 Corinthians 11:26. Kaipapananna daytoy a tunggal mangankayo iti daytoy a tinapay, ken uminumkayo iti daytoy a kopa, ipakaammoyo ti ipapatay ti Apo agingga iti panagsublina. Daytoy Lord's Supper, kakabsat, it's not an ordinary ritual or it's not a ritual. Haan nga maysa nga ritual no di ket di panangtungpaltayo iti bilin ni Apo Jesus kadatayo. Haan nga mapakawan dagiti basbasoltayo ngem kas maysa nga simbolo iti pannakimaymaysatayo ken Apo Dios babaen iti ipapatay ni Apo Jesu-Cristo idiay krus Kalbario. Kayatna sawen, kakabsat, no makipagpartake tayo daytoy, we are so willing nga mausar daytoy biagtayo to do the will of God, and that's the Great Commission, to share the gospel and to make them disciples of Christ or leaders or disciple makers. Daytoy ti meaning na, kakabsat, if we partake daytoy Lord's Supper together. Aya. Maysa pay daytoy a mangipakita iti pannakipagmaymaysatayo iti bagi ni Cristo. Kayatna sawen, awan iti agparpartake iti Lord's Supper, kakabsat, nga ti ububraenna ket will ni God in His own terms. Ti pinangubra iti pagayatan ni God, kakabsat, ket in God's terms lang. Maymaysa. Bro. So, ma-realize tayo koma, kakabsat, nga daytoy ubraen tayo ita ket maysa nga nasagraduan nga banag. Let us be serious kadaytoy nga Lord's Supper, haan nga ritual-ritual or activity daytoy, kakabsat. Maysa daytoy nga pannakipag-participate kadaydiay will ni God iti life tayo, even as one body of Christ. Awan iti pudpudno nga miyembro iti church ni Christ nga haan nga willing nga ag-obey ken ni Christ. No adda kasdiay nga thinking tayo, let's repent. I challenge you all, kakabsat. Maysa daytoy nga pammalagip iti panagmaymaysatayo nga addaan pammati ken Apo Jesus. Haan nga pinagsisina. So, ania dagiti haan nga umno nga aramiden no maminsan, kakabsat? Ania dagiti negative thoughts or nagyan iti pusotayo? No daytoy aramiden tayo ket maysa nga nasagraduan nga banag. Okay, mabalin nga agdumog tayo iti pagbiit, kakabsat, and analyze-en tayo wenno let's realize no ania dagiti nagyan ti puso ken panunottayo nga makaperdi kadaydiay relationship tayo ken Lord. And let's repent. Let's pray, kakabsat, every single one of us. Let's pray. Our Father in heaven, Lord, thank you for this privilege, O God, to be part of this worthy cause. Thank you, Lord, for this reminder, O God, nga haannakami nga insalakan tapno ipursomi dagiti pagayatanmi, no di ket di tapno maubrami iti pagayatam laeng. Nagyamankami, Lord, nga we only have one pattern of following you, and that's the pattern of our Lord Jesus Christ. Thank you, Lord, for the precious blood of our Lord Jesus Christ that was shed on the cross for the forgiveness of all our sins. And we are to rejoice, O God, in every way, in every situation, in every opportunity that you've given us. We give you praise and glory in Jesus' name. Amen. Let's have this song, kakabsat. forgiven, 'cause you are forsaken. I'm accepted. You were condemned. And I'm alive and well. The Spirit is within me. Because you died and rose again. Sing it again. I'm forgiven. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm alive and well. The Spirit is within me. Because you died and rose again. Amazing love. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love. Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you in all I do. I honor you. Sing it again. I'm forgiven. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm alive and well. Spirit is within me. Because you died and rose again. Amazing love. Amazing love, how can it be that you, my King, should die for me? Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you. All I do, I honor you. In all I do. In all I do, to honor you. Praise the Lord. Let's have our prayer for the bread, kakabsat. Adda amin ti, ano, bagiyo. Okay, let's pray for the bread. May I request Angelo to pray for the bread, Brad? Praise. Let's pray for the bread. Our sovereign God in heaven, we thank you so much, Lord, for this wonderful day again, Panginoon, that you have given us as we celebrate this Lord's Supper bilang pag-aalala po muli, Panginoon, sa inyo pong ginawa sa Krus Kalbaryo bilang pag-aalay ng inyong buhay para sa aming lahat. At etong bread na ito na sumisimbolo, Panginoon, ng inyong katawan na naghirap at sinakripisyo nyo sa Krus Kalbaryo para po sa aming mga kasalanan. Maraming salamat na as we partake this or as we, bilang muling pag-aalala namin, Panginoon, we should understand that as we partake this, ay willing kaming makipag-isa na ipagpatuloy ang inyong sinimulan noon, magpahanggang ngayon, Panginoon. Maraming salamat sa iyong dakilang pag-ibig. Ito'y aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ta inawatko iti Apo ti panursuro nga inyawatko met kadakayo. Iti rabii a pannakaliput ni Apo Jesus, innalana ti tinapay. Kalpasan ti panagyamanna iti Dios, pinispisina ti tinapay ket kinunana, "Daytoy ti bagik nga agpaay kadakayo. Aramidenyo daytoy a panglaglagipyo kaniak." Let's partake the bread, kakabsat. Let's pray for the wine. Ngayon ti kopa. May request Kuya Aldwin to pray for the wine. Let's pray for the wine. Amami nga nasantoan, agyamankami, Apo, iti daytoy nga gundaway, iti pananglagipmi manen, Apo, iti inaramidmo diay krus. Ket agyamankami iti naindaklan nga ayatmo. Ket daytoy nga kopa nga mangisimbolo, Apo Dios, iti daram nga nagayos idiay krus, tapnon maugasan, Apo Dios, mapakawan dagiti basbasolmi. Agyamankami, Apo, iti naindaklan nga inaramidmo. Ta ti ayatmo, Apo Dios, isu iti nang-reconcile, O Lord God, kadakami, tapnon makasublikami kenka nga siwawaya, Apo. Agyamankami iti daytoy nga gundaway nga pribilehiyo nga makapagserbi manen kenka, O Lord God. Daytoy ti dawatmi iti nagan ni Apo Jesus. Amen. Nato tayo dagiti baso, kabsat. Kasta met a kalpasan ti pangrabii, innala ni Jesus ti kopa ket kinunana, "Daytoy ti kopa ti baro a tulag a napatalgedan babaen iti darak. Tunggal uminumkayo iti daytoy, aramidenyo a panglagip kaniak." Kaipapananna daytoy a tunggal mangankayo iti daytoy a tinapay ken uminumkayo iti daytoy a kopa, ipakaammoyo ti ipapatay ti Apo agingga iti panagsublina. Let's drink, kabsat. Kuya Doming. Let's sing the song, Celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen, and he lives forevermore. He is risen. He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Sing it again. Celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. For the last time. Celebrate, And let's declare, Jesus, He is risen. celebrate. He is risen. Christ is risen, and he lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate. Come on. the resurrection of our Lord. He's reign. He's reign. Kararag tayo, kakabsat. Diosmi a mannakabalin ken managparabur, agyamankami, O God, iti daytoy nga intedmo kadakami nga opportunity to be reminded, O God, nga daytoy nga biag ket bagim, ket mausar laeng nga mangi-proclaim, O God, the good news of Christ throughout our generation, Lord God. We give you praise, we give you glory in Jesus' name. Amen. Okay, so, makaupo muna tayo. And let's prepare our tithes and offerings. Okay, paki-flash man natin, ate. I just want to read to you in the midst of us, 2 Corinthians 8:2-5. In the midst of a very severe trial, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. For I testify that they gave as much as they were able, and even beyond their ability, entire on their own. They urgently pleaded with us for the privilege of sharing in the service to the Lord's people, and they exceeded our expectations. They gave themselves first of all to the Lord, and then by the will of God also to us. Nagpintasan, kakabsat, daytoy, they gave themselves first of all to the Lord. No maited tayo, kabsat, iti biag tayo iti Apo, nalaka laengen diay dadduma pay. And then, by the will of God also to us. So nga daytoy panangited tayo iti tithes and offerings tayo, ket nalag-an iti ima tayo nga bumunot kadagiti bulbulsa tayo, kadagiti walwalet tayo. Kabsat, ya. So, nagpintasan daytoy lesson dayta tay. Agpaypayso met nga addan tayo ti power or addan tayo ti awtoridad nga mangi-spend daytoy kua tayo, daytoy kua tayo, daytoy kuarkuarta tayo. But remember, sabi ni Moises tatay, nga even our finances ni Jesus Christ iti Lord. Yeah? He is the Lord over everything sa ating buhay. Okay? So, tumakder tayo manen, kakabsat, ket intay isagana dagitay tithes and offerings tayo. Ken kantaen tayo daytoy pitik. Dayawenka. Dayawenka, pagdatonanka, ti aldaw, O Dios. Kasantoanka ken napnekanka iti amin nga aldaw. Pabalin tayo ti pumasawa, kabsat, ket dagiti tayo ti tithes and offerings. Daytoy pitik iti Mangrugi diay likod. puso, itatonko kenka, Apo. Jesus, namnamaka. Mapagtalkanka. Ti ubbog ti panagbiagko, O Dios. Dayawenka. Dayawenka, pagdatonanka, ti inaldaw, O Dios. Kasantoanka ken napnekanka, Babarom ti ragsakko, daytoy pitik iti puso, idatonko kenka, Apo. Jesus, Jesus, nangabaka. Mapagtalkanka iti ubong ti panagbiagko, O Dios. Iti ubong. Ubong ti panagbiagko, O Saan pa? O Dios. Iti ubong ti panagbiagko, O, O, O Dios. Let's lay our hands before these tithes and offerings. Amami, bigbigianmi kadakayo iti gubbuayan iti amin a banbanag. Awan ti adda kadakami nga saan nga naggapu kenka. All is yours, O Lord God, and you are the Lord over everything in us. And Lord, everything in us will be used for the praise and for the glory of your name. Ket agyamankami, Lord God, nga inikkannakami iti pribilehiyo nga agserbi kenka ken mangi-contribute kadagitoy uray man pay kabassitan, Lord, nga bunga iti biagmi. Ta dakayo, Lord God, iti naggubbuayan iti biag. Ket agyamankami, Lord God, nga bendisionam dagitoy, ket adu pay koma dagiti tattao nga pakausaranna daytoy, ma-reach out tapno ti kasta, Lord God, ket mai-share ti gospel. And they will receive also the salvation that comes from the gospel. And thank you, Father God, that indeed you will continually bless us so that, Lord, in everything we could share, O Lord God, in your kingdom. And thank you, Father God, once again for this wonderful privilege of service that you have given unto us, your children. In Jesus' name. Amen. Amen. Makaupo na tayo. Let's go now to our announcements. Okay, adda dagiti kabarong kakabsat tatta nga ti mabuno. May I see those? Ephraim Carl Viloria, invited by Brad Robert. Please stand so that we may acknowledge you. Thank you, Brad. Carol, ano, si Grace ba yan? Baka Grace. Grace Ramos and Gwyneth Camille Ramos. Di kabsat ni Clyper. Ken ti anakna. Thank you, kabsat. Dagiti birthday, May 5 to 11. Okay. Ana? Apay June ngamin? Agsubli tay sa magpayso aya? Mangyaw-awang kay tinga ti aldaw aya? June. Okay. Sino? Oh, Junalyn Agbugo, June 6. Ha? Oh, ni Jonas, nag-birthday idi kalman. Napag-pray ba di last? Oh, maipag-pray to man, ta narigat nga dayta ti haan nga dapat nga ma-miss. Oh, daytoy ti nag-iisa nga anghelo tayo. Aquino, June 6. You are invited. Ay, no, no, no. Isunanto ag-invite. Ken ni Denmark. Oh, daytoy pay, Denmark. Ah, June 9 ka, Brad? Happy birthday, bro. Sino pay? O, nen. Ala ngarud. Happy birthday to all of you. Let us be reminded, daytoy evangelism and follow-up tayo. Daytoy iti calling tayo, kabsat. Ket saan tayo koma nga ibain iti Ebanghelio ti Apo, ta isu daytoy ti pannakabalin ti Dios nga mangisalakan kadagiti isuamin a mamati. Romans 1:16. Adda pay daytoy Lifeline Ilocos tayo, maang-angay daytoy every 6 p.m. iti every Wednesdays. Aya? Ket invite tayo dagiti contacts tayo, tapno ti kasta ket lalalo pay nga umuneg iti relasionda ken pannakaammoda iti sasao ti Dios. Kasta metten dagitoy topic review, tapno ti kasta ket lalo pay nga mapauneg tayo nga ania dagiti sitwasion ti panagbiag, kasano ti nga mai-relate ti panagbiag tayo, lalo tayo nga maministeryoan, ha? Haan lang nga datayo, no di ket dagiti direct nga contacts tayo, isu nga masapul nga isuda ket i-involve ti kadagitoy, ya? Ma-meet tayo ida, whether face to face or online. Kasta metten daytoy daily prayer meeting, it should be, ito yung lifestyle natin, mga kapatid, itong prayer. Pinakaanges tayo koma, inhale, exhale. Okay? Kasta metten daytoy day in prayer and fasting, kalkalpasna lang idi kalman. Kaya masapul tayo daytoy. Tapno ti kasta, daytoy adda met quiet time tayo na ya, adda met dagiti prayer meeting tayo na yung, daytoy ket daytoy mas personal ken mas naun-uneg nga pannaki-communicate tayo ken ni God. Aya ditoy tayo nga agdawat kadagiti revelation, direction iti panagbiag, direction ti aniaman, especially sa ating personal na ministry. Okay. And cell chargers, no? Kasi ti maysa nga cellphone, masapul na ti ma-charge, aya. So nga ibilang tayo daytoy nga, ano, nga daytoy gapu ta rabrabiin, every 9:30, aya. Masapul tayo nga iteg, i-offer iti time tayo, ti biag tayo, iti Apo. Tapno ti kasta, datayo met lang ti benefitan, lalo tayo nga ma-encourage. Okay? And Freedom in Christ, intono June 25. Isu nga isagana tayo, kakabsat, dagiti ipal-follow up tayo. Let's do intentional and extensive, consistent evangelism and follow up. Nabay? O, daytoy pa, FIC class. Reminders, kadagiti cell leaders nga dagiti addan ti kua, contacts nga madama, kunak idi ta, dadata. Ti requirement na ngamin iti SO, before tayo nga SOL 3, dapat ket adda man lang open nga cell group. Isu nga daytoy met iti maysa nga way, tapno ti kasta ket matulungan tayo dagiti contacts tayo. Ya? Nga lalo pay nga ag-grow ken maging fruitful. Ano pay? Training apartments, no? If you want to be used, ma-maximize daytoy biag tayo, then this is the fastest nga avenue wenno way nga datayo ket ma-train, ya. Like Christ, biblical ba yan? Yes. Kasi ni Christ ket kua, nag-training apartment with him principle. Daytoy 12 na kadkaduana ginaldaw-aldaw. Kaya isu nga they become very effective and efficient. Kaya isu nga nakadanon kadatayo ti ebanghelio itatta, kakabsat. And Jesus called us to preach him and the good and his gospel to the ends of the earth. This is for everybody. No datayo ket tinanggap tayo ni Jesus Christ as Lord and Savior, no datayo ket save, natanggap tayo iti forgiveness ken love ni Christ, then we are not exempted. We cannot help but to share the love of Christ to others. Kaya this is lahat ito, pangkalahatan ito, hindi napipili. Okay? So, ano pa? Oh, yung ating worship service, let us be reminded every Sundays, aya, 8:30. Let us come on time. Ano pay? Manen? Sige, pagsubliek ngarud ditoy iti Pastor of the Day tayo, ni Brother Moises, tapno ti kasta ket idauluannatayo iti closing prayer and benediction. Kasta met dagiti kua, dagiti birthday celebrators, umay datoy sangon ta it's a privilege to be prayed. Okay, may request Kuya Duming to be at the center. Ay, di kay birthday. Di mo, birthday ka pa, eh? Every Sunday nga birthday mo sa. Dua kay kuno ken Kuya Pet na excited. Ay, birthday kami ni Danny Boy. Ini Jonas. Oh. Find your height according to weight. Di, apay kumita ka ti Jonas. Sige. Ti prayer ko kaniayo, kakabsat, and kaniami aminen, to imitate the life of Barnabas as mentioned in Acts 4, verses 32 to 37. I-memorize yonto diay one week. Acts 4:32 to 37, at the moment nga clear kaniana diay relationship na ken Lord, ket amin nga in-lay down na, ket intedna nga talaga amin 100%. Same is true kaniayo as you have your birthday tatta nga week, be it, kakabsat, nga ti biag ket paawatan ti koma nga para ken ni God. And even kaniatayo amin, uray haantay nga ag-birthday tatta, let us be reminded. May we extend our hands to them. Let's pray. Our gracious, sovereign, and loving God, Lord, we rejoice. And makipagragsak kami iti faithfulness mo, God, iti biag dagiti nga kakabsat, ni Danmar, ni Brad Angelo, ni Jonas, even ken ni Jonah. Lord, continue to pour out your blessing on them, especially, Lord, every spiritual blessing in Christ that they need, O God, for us to become effective and productive in their walk with you, that as they continue, Lord, to follow you, ma-open met lalo, O God, iti puso ken panunotda nga adda pay nga mausar iti biagda, O God, and everything that you have given them for the glory of your name. Thank you so much, Lord, for using them as an instrument, O God, to show to the world, even the unbelieving world, O God, who Christ is in their lives, that more and more people will come to Christ as their Lord and Savior. That through their lives, O God, Christ will be magnified iti amin nga area ti panagbiagda, and that all people, O God, nga makakita kadakuada, and even dagiti makasarsaritada ken makadkaduada, ket maaddaanda iti clear understanding about Christ, about the Lordship of Christ, and that they will also surrender their lives, O God, through these brothers, even this sister, Lord God. We rejoice, O God, kaditi faithfulness mo, even your love for them. Continue to provide them, Lord, everything they need for life and godliness. Even protecting them, O Lord God, from anything that could disturb them or that could distract them, O God, in their walk with you. Thank you so much, Lord, for their lives. We continue to give back all praises to you. In Jesus' name. Amen. Amen. Let's have our closing prayer, mga kabsat. Tumakder tayo amin, agkararag tayo. Amami a nasantoan ken managparabur, Lord, agyamankami iti daytoy a bigat nga intedmo kadakami manen, ken thank you kadagiti sasaom nga agserbi koma, O Lord, nga manglukat nga nalawlawa pay iti puso ken panunotmi nga maawatanmi, Lord, that life is useless apart from Christ. That the life that you've given us, O Lord, should only be used for the glory of your name. Thank you, Lord God, that even nga malpas daytoy nga service mi, ket dagiti lesson nga na-learn mi, ket makita nga talaga iti inaldaw-aldaw a panagbiagmi, even for the whole week, O God, you will continue to protect each one from any deception of Satan. And thank you, Lord, that we are always protected through the blood of our Lord Jesus Christ. Even this week, O God, kadagiti evangelism and follow-up nga schedule ti tumunggal maysa kadakami, ket maaddaankam koma iti continuous excitement, continuous joy, O God, of pursuing your will because of the presence, because of the mighty working of the Holy Spirit in the life of each one. Thank you so much, Father, for all the things that you are doing. Even, O God, for all the situations that you are giving us, all the sufferings, O Lord, indeed, ket mausar para maam-ammodaka pay iti un-uneg, that our faith will grow deeper and deeper, and that our perspective, O God, will become wider and wider as we continue to follow you. Thank you, Lord God, even for all the delegated authorities that you have given us, from the president, the executive, judiciary, and the legislative, Lord God, even kaditoy ti local nga province nga ayanmi, Lord, thank you for granting all the delegated authorities with heavenly wisdom, that the gospel, O God, ket ad-adda pay nga mai-spread freely, O Lord, because this is your will, nga mausar iti biag iti tumunggal maysa nga mangiwaragawag kadigiti sasaom iti ebanghelio, Lord, because you want everyone, Lord, nga ma-save koma, and that you will use us, O Father. Thank you even for the willingness of each one. And, O Lord, we continue to entrust even iti needs iti tumunggal maysa kadakami, our loved ones, our families, even as we do your will, O God, daily. Thank you, Lord, once again for all the things that you are doing in our lives. We give you praise and glory. In Jesus' name. Sapay koma ta pasantuennakayo a naan-anay ti Dios a mangted iti talna. Aywananna koma ti Espiritu, kararua ken bagiyo, ket awan pakapilawanda agingga nga umay ni Apotayo a Jesu-Cristo. Mapagtalkan ti mangayab kadakayo ket aramidennanto daytoy. Adda koma kadakayo ti parabur ni Apotayo a Jesu-Cristo. See you next Sunday, kakabsat. God bless us all. Kuya Doming. Hey, let's celebrate. Let's sing Glory to the Lord. Who holds the heavens in his hands, who made the stars by the word of his power, who put the spirit in man, and causes all the earth to cry out, "Glory." Glory to the Lord. Glory to the Lord. Worship him, the God of our salvation. Glory to the Lord. Honor him. He reigns, he rules the nations. He is righteous and worthy to be worshipped and adored. Lift your voices and give glory to the Lord. Who holds? Who holds the righteous by the hand? Who holds the righteous by the hand? Who is the way in this marvelous hour? Who stirs the heart of man? And causes all his saints to cry out, "Glory." Glory to the Lord, worship him, the God of our salvation. Glory to the Lord, honor him. He reigns, he rules the nations. He is righteous and worthy to be worshipped and adored. Lift your voices and give glory to the Lord. Worship. Worship him, the God of our salvation. Glory to the Lord. Palakpak tayo. Honor him. He reigns, he rules the nations. Dapat malakas na nakakakot tayo ng spiritual food. He is righteous and worthy to be worshipped and adored. Lift your voices and give glory to the Lord. Sing it again. Worship. Worship him, the God of our salvation. Glory to the Lord, honor him. He reigns, he rules the nations. He is righteous and worthy to be worshipped and adored. Lift your voices and Give glory to the Lord. Glory to the Lord. Glory to the Lord. The last time. Glory to the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. See you again next Sunday. God bless us all.